Assalamualaikum dunsanak sadonyo, basobok baliak jo channel Uni. Kini ko Uni nio babagi resep mambuek samba lado rimbang jo jariang batokok khas Pariaman. Lansuang sajo sanak, kito buek samo-samo. Iko nyo dunsanak sadonyo bahannyo. Iko untuak bahan samba lado, lado ijau sabanyak sa-on atau sasuai salero, tomaik sabanyak duo buah nan ijau, sudah tu asam kapeh sacukuiknyo, kiro-kiro duo irih sajo ko yo sanak, bawang merah satangah on, sudah tu kunyik saketek. Kunyik ko gunonyo sanak untuak marancakkan warna lado ijau kito, sudah tu daun limau duo alai. Dan sabagai palangkapnyo sanak, Uni manggunokan bada saganggam atau teri Medan, sudah tu rimbang sacukuiknyo. Rimbang ko ampia samo bantuaknyo, kalau di Jawa ko namonyo lencak sanak, tapi nyo babeda. Rimbang ko kareh, kalau lencak tu lunak. Sudah tu, untuak jariangnyo, Uni manggunokan saparampek kilo jariang yang lah Uni balah manjadi duo yo sanak. Sudah tu asam kapeh sacukuiknyo, bawang sabanyak satangah on, sudah tu bawang putiahnyo ciek ukuran yang gadang. Sudah tu garam jo panyadap sacukuiknyo. Nan partamo yang akan kito karajokan sanak, kito akan maabuih dulu lado ijau untuak samba lado ko sanak. Masuakan lado ijau ka dalam panci, tomat, sudah tu agiah aia sacukuiknyo, sampai lado kito ko tarandam aia. Bismillahirrahmanirrahim. Sudah tu masak lado ijau kito ko sampai kulik tomat ko manggalupeh. Nah, saroman ko, ko nampak alah takalupeh kulik tomat ko sanak, barati lado kito ko lah masak. Mamasak lado ijau ko ndak lamo-lamo bana doh sanak, sabanta nyo. Kalau lah takalupeh kulik tomat, lansuang matikan api. Salanjuiknyo kito kutia dulu rimbang ko dari tampuaknyo sanak, saroman ko. Salanjuiknyo, siapkan kuali sanak, sudah tu angekan minyak sacukuiknyo. Kito akan manggoreng rimbang kito ko lai. Alah angek minyak ko sanak, masuakan rimbang kito tadi. Sudah tu goreng rimbang ko manjadi satangah matang atau manjadi layua. Nyo kalau lah layua sanak, warna rimbang ko manjadi mamutiah. Kalau alah mamutiah, barati rimbang ko alah buliah kito angkek dan kito tirihkan. Ko alah mamutiah ko sanak, lansuang kito angkek sajo lai. Salanjuiknyo, masuakan jariang. Kalau manggoreng jariang ko sanak, gunokan sajo apinyo api sedang, jan api gadang. Kalau api gadang, manjadi kareh jariang kito ko nanti. Jariang Uni ko agak tuo sanak, jadi kuliknyo ko agak susah takelupehnyo. Tapi ndak baa doh sanak, beko kalau lah kito randam, kuliknyo tu bisa kito kelupehan sandiri jo tangan, ndak masalah doh sanak. Kalau jariangnyo mudo tu capek takelupehnyo tu sanak. Kalau jariang kito ko di tangahnyo lah ndak ado warna ijau lai sanak, alah kuniang sadonyo, barati jariang kito ko lah buliah kito angkek dan kito tirihkan. Masuakan jariang kito ko ka dalam mangkok. Tambahan aia angek sacukuiknyo sampai jariang kito ko tarandam aia. Agiah satangah sendok makan garam, aduak-aduak sabanta, sudah tu diaman jariang kito ko sampai aia randaman ko manjadi dingin. Iko tujuannyo supayo jariang kito ko ampuak dan indak babaun. Salanjuiknyo, kito goreng ikan teri atau bada. Kito goreng bada ko sampai bawarna kuniang kecoklatan. Kalau lah saroman ko sanak, lah buliah kito angkek dan kito tirihkan. Salanjuiknyo kito akan manggiliang sambaladonyo lai, masuakan daun limau. Jan lupo untuk mambuang tulang daun tu yo sanak, supayo sambalado kito ndak paik. Masuakan kunyik, sudah tu kito aluihkan. Masuakan lado ijau. Agiah garam kiro-kiro satangah sendok makan. Masuakan bawang merah. Sudah tu jan lupo untuk manambahan aia asam kapeh. Uni manambahan duo iri sajo yo sanak. Sudah tu kito giliang kasa sajo sadonyo bahan ko sanak, ndak usah aluih-aluih bana. Masuakan tomat ijau. Buliah ditambahkan penyedap sasuai salero. Kalau sanak ndak suko, buliah ndak dipakai. Sudah tu, masuakan rimbang kito tadi. Aduk-aduk sabanta supayo sadonyo bahan sambalado kito ko tacampua marato jo rimbang. Sudah tu, masuakan bada atau ikan teri kito tadi. Aduk-aduk baliak. Kini sambalado ko kito sisihkan dulu sanak. Kito angekan kuali. Sudah tu, masuakan minyak sacukuiknyo. Maangekan minyak ko ndak sampai mandidiah bana doh sanak. Cukuik angek-angek kuku sajo, sudah tu matian api lai. Kalau alah angek kuku sanak, baru kito siramkan ka sambalado ijau kito tadi. Jadi, manyiramnyo ndak jo minyak angek doh sanak. Kalau jo minyak angek, nanti warna lado ijau kito ko ndak akan rancak lai doh, nyo ndak akan ijau lai doh, nyo akan mahitam saketek. Kalau lah siap sadonyo sanak, langsuang masuakkan sajo lai ka piriang saji. Dan ikonyo sambalado ijau kito lah masak sanak. Salanjuiknyo kito buek bumbu untuak jarang batokoknyo lai sanak. Masuakan bawang putiah jo bawang merah ka dalam batu lado, agiah garam sacukuiknyo, sudah tu kito giliang kasa. Sagiko lah cukuik ko sanak, kasanyo, sudah tu langsuang kito sisihkan sajo bumbu ko dulu. Dan iko adolah jariang yang lah kito randam tadi, iko lah uni tunggu dingin yo aianyo sanak, kini kito tokok sajo jariang ko lai. Kito cubo mamatahnyo sanak, sabana lambuik dan sabana lunak. Kini jariang ko kito sisihkan dulu sanak. Salanjuiknyo angekan minyak sacukuiknyo di kuali. Alah angek minyak ko sanak, kito masuakan bawang yang lah kito giliang tadi. Bawang merah, bawang putiah, kito tumihan sabanta sampai tacium bau harum. Saroman ko sanak, kalau lah tacium bau harum, matian api lai sanak. Tapi kurang dapek dek uni kameranyo sanak. Alah sudah mati api sanak, masuakan jariang yang alah kito tokok tadi. Aduk-aduk sabanta. Agiah penyedap sacukuiknyo sanak, kalau suko penyedap, sudah tu an aia asam kapeh, uni mamasuakan tigo iri sajo yo sanak. Kito lacik aia asam kapeh ko sanak, kito masuakan. Kito aduk-aduk baliak sampai tacampua marato, sudah tu lah buliah kito sajikan. Ikonyo dunsanak, sambalado rimbang jo jarang batokok khas Pariaman. Sadonyo bahan dan resep alah uni sabuikan, bagi dunsanak uni nan nio mambuek, salam. Tarimo kasih dunsanak lah manonton video Uni, basobok baliak wak jo video Uni salanjuiknyo. Bagi dunsanak yang baru saja bergabung, silakan klik tombol subscribe dan aktifkan lonceng notifikasi. Sakian sajo resep ari ko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.